Poj nrauj txawj nqos noov. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Maiv Kos. Hnub no zoo siab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum no dua thiab. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es hnub no kuj tau txais ib zaj me neej neeg tuaj ntawm ib tug me txiv tsev uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no. Nws kuj muab nws zaj me neej neeg ntawm no tuaj rau kuv pab muab coj los piav tso rau saum huab saum cua no, rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke lom zem laug lub caij lub nyoog. Koj kuj hais rau kuv hais tias zaj me neej neeg ntawm no twb dhau ntawm kuv los ntev ntev lawm. Tab sis kuv xav hais tias ntawm no kuj yog ib zaj me neej neeg uas tshwm sim nyob rau hauv kuv lub neej ib zaug. Es cia muab coj los piav tso rau saum huab saum cua no rau nej sawv daws tau mloog ua ke lom zem laug lub caij lub nyoog. Yog li txuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav coj caw tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws los nrog kuv koom mloog tus me txiv tsev ntawm no zaj me neej neeg ua ke, seb thaum pib ho pib li cas, thaum xaus ho yuav mus xaus zoo li cas. Tus me txiv tsev ntawm no nws kuj hais rau kuv hais tias, nyob rau hauv kuv lub neej kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsuas yug tau kuv yog nkawd ib leeg tub xwb. Dua li ntawm cov yau los yog hais tias dua li ntawm kuv cov yau ces puav leej yog muam tag nrho. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau kuv ib leeg xwb, nkawd yeej cia cia siab rau kuv kawg nkaus. Nkawd hais rau kuv hais tias kuv yog nkawd ib leeg tub xwb ces nkawd yuav cia kuv mus kawm ntawv. Nyob rau lub sij hawm no peb kuj tseem nyob rau lub neej qub qab los yog hais tias nyob rau puag pem toj siab. Txoj kev tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv mas kuj yog hais tias tuaj mus kawm deb deb kawg nkaus. Yog tus twg uas rau siab kawm ntawv thiab xav kawm ntawv tiag tiag mas thiaj li yuav kawm ntawv tau. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces cia siab rau kuv kawg nkaus, nkawd ces cem kuv kom kuv mus kawm ntawv. Ces kuv thiaj li tau tuaj mus kawm ntawv uas yog nrog kuv cov phooj ywg tuaj mus kawm ntawv nyob rau nram nroog. Tuaj rau hauv peb lub zos tuaj mus rau nram lub tsev kawm mas yog tuaj mus ko taw thaj tsam li 3 xuab moos ntawd mas mam li txog. Ces thaum no tau tuaj mus ua tej lub me nyuam tsev me me nyob rau ntawm tej niag ntug tsev kawm uas yog tuaj nyob kawm ntawv xwb. Ces thaum no kuv txawm tuaj nyob nyob li no kawm ntawv na. Kuv yog ib tug tub, kuv yeej rau rau siab kawm ntawv kawg nkaus, kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia siab rau kuv tshaj plaws. Ces thaum no kuv kawm ntawv tuaj mus txog rau hoob mos tsib. Nyob rau lub caij lub nyoog no yog hais tias koj kawm ntawv txog rau hoob mos rau, es txawm hais tias koj tsis tau tuaj mus kawm ib txoj hauj lwm los yog hais tias kawm ua hauj lwm, los yog koj kawm txog hoob mos rau lawm ces lawv yeej xaiv koj mus ua hauj lwm na. Tab sis thaum no kuv kawm txog hoob mos tsib xwb ces kuv txawm los tham tau ib tug hluas nkauj uas yog nyob tsis deb ntawm peb lub zos thiab. Kuv txawm los ntsib tau tus hluas nkauj no sim me neej no. Kuv tus hluas nkauj no yog ib tug ntxhais uas nws kuj tsis loj siab pes tsawg thiab, tab sis nws yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj kawg nkaus. Nws hais lus luag ntxhi, ho nws kuj muaj ib tug kab lia nyob rau sab xis thiab. Thaum kuv los ntsib tau kuv tus hluas nkauj no, kuv nyiam nws tshaj plaws. Kuv txawm los tham tau kuv tus hluas nkauj no txhua txhua lub vij los yog hais tias vas xaum vas thiv es kuv rov qab los mus tsev. Kuv yeej los nrog kuv tus hluas nkauj ntawm no nyob ntau dua, kuv los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb. Ces kuv txawm tham tau kuv tus hluas nkauj ntawm no los tau peb lub hlis nkaus. Ces thaum no kuv tsis muaj siab uas yog rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv li lawm. Ces nyob rau tej lub vij los yog hais tias tej vas thiv es kuv niam thiab kuv txiv nkawd ntim txhuv los yog hais tias muab nyiaj rau kuv, es kom kuv rov qab tuaj mus kawm ntawv, kuv tuaj txog rau nram qhov chaw kawm ntawv no. Ces kuv yeej khiav los yog hais tias kuv yeej nyiag kev rov qab los nrog kuv tus hluas nkauj nyob ua liaj ua teb li ntag. Tab sis kuv yeej ntshai ntshai tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub ces kuv yeej tsis qhia rau nkawd paub li na. Kuv los nrog kuv tus hluas nkauj nyob li ib ob hnub kuv rov qab khiav los nram tsev kawm ntawv lawm, kuv pheej ua li no xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis paub li. Nkawd yeej tseem cia siab ntsoov hais tias kuv yog nkawd ib tug tub txim txiaj, kuv yeej tseem kawm ntawv li qub. Ces thaum no kuv tham tham kuv tus hluas nkauj ntawm no, kuv yeej nrog nws nyob txhua txhua lub vij na. Ces nyob rau ib vij ntawd kuv los saib nws li ob zaug kuv mam li rov qab mus kawm ntawv. Ces thaum no kuv nyiam nyiam kuv tus hluas nkauj ntawm no ces kuv xav zog hais tias kuv txoj niag kev kawm. Ces kuv muab kiag pov tseg es ces kuv los nrog kuv tus hluas nkauj no nyob los tham kuv tus hluas nkauj no es kuv yuav poj niam kiag xwb. Vim rau qhov kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis yug muaj pes tsawg leej, tsuas yog yug muaj kuv ib leeg tub xwb. Es yog hais tias kuv yuav kiag nyab lawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis pom qab cem kuv no na. Ces thaum no kuv txawm los nrog kuv tus hluas nkauj ntawm no nyob. Ces txawm muaj ib hnub uas yuav txog vas xaum vas thiv uas yog hnub vas xub los mas, ces kuv qha ntawv los nrog kuv tus hluas nkauj ntawm no lawv ntais pob kws na. Lub caij lub nyoog no kuj yog lub niag sij hawm uas ntais ntais pob kws thiab. Ces peb txawm mus ntais ntais pob kws ib hnub nkaus sab sab kawg nkaus thiab chob chob. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd txoj kev nyob rau pem toj siab es kwv dej los yog hais tias da dej, mas yeej yog hais tias da dej nyob rau puag nram tej kwj ha los yog hais tias tuam tej tug ciav dej pem tej niag qhov tsua los kom ze zos tsawm tsawv xwb. Ces hnub no mus ntais pob kws ib hnub los ces sab sab ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias kom wb mus da dej no na. Ces kuv thiaj li npaj zoj zeeg nrog kuv tus hluas nkauj ntawd mus da dej, tab sis kuj yog tsaus ntuj zuag lawm thiab ces kuj nqa ib tes niag tsau. Es yog hais tias pais da dej ib pliag es tsaus ntuj es los thiaj tau tsau taws thiaj pom kev los no na. Ces wb txawm mus da dej lauj, wb mus txog rau nram lawv tus ciav dej sim me neej no dej mas ntshiab si xwb. Ces wb txawm mus da da dej tag kuj tsaus ntuj zuag lawm thiab, cov uas yog nyob rau hauv zej hauv zos es lawv tuaj da dej thiab tuaj kwv dej ces lawv twb yeej tuaj ntxov lawm. Es cov tuaj lig lig ces tsuas yog hais tias cov mus ua liaj ua teb los yog hais tias mus ua teb deb es los lig lig lawm xwb. Ces kuv tus hluas nkauj wb da dej tsuag tsuag tag nrho ces twb tsaus ntuj zuag ntawm qhov muag lawm thiab. Ces kuv saib zoj pem ncauj ke tsis muaj neeg tuaj li ces kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, wb twb ua nkauj ua nraug sib hlub los tau peb plaub lub hlis no lawm thiab. Es yog hais tias kuv tus hluas nkauj nyiam kuv thiab li kuv nyiam nws ces kom nws muab nws lub cev nkauj xwb rau kuv. Ces kuv tus hluas nkauj hais rau kuv hais tias txoj kev hlub nws yeej hlub kuv kawg nkaus, tab sis nws xav kom lwm hnub wb sib yuav tau es nws yog kuv tus poj niam lawm es nws lub cev txawm hais tias kuv yuav xav tau li cas los nws yeej muab. Tab sis thaum no kuv muab nws rub ntiag rau hauv kuv lub xub ntiag na, ces kuv txawm hais rau nws hais tias, tsis tau li hos, tsam no ces kuv yeej yuav tsum ua kom tau koj lub cev nkauj xwb, vim rau qhov ib hnub tom ntej kuv yeej yuav koj kom tau xwb xwb li. Ces thaum kuv muab nws rub ntiag coj los puag rau kuv lub xub ntiag, kuv mloog nws lub hauv siab dhia mam dhia tig toog xwb. Kuv mloog nws zoo nkaus nws yeej ntshai ntshai npaum nkaus li kuv ntshai thiab, vim rau qhov thawj thawj zaug uas kuv puag hluas nkauj kuv yeej ntshai kawg nkaus. Ces kuv txawm muab nws puag rau kuv lub xub ntiag, kuv mloog kuv lub hauv siab mas yeej dhia tig toog npaum nkaus li dab tsi sib ntaus nyob rau hauv. Ces thaum no kuv saib zoj sab nram qab kuj muaj ib tsob niag qab ntoo thiab, ces kuv txawm muab nws rub tsuag tsuag rau nram. Ces thaum no kuv muab nws npuav qhov ncauj lauj, kuv txawm muab nws npuav qhov ncauj, ces nws kuj thawb thawb kuv thiab, tab sis kuv hais rau nws hais tias kom nws kav tsij nyob twj ywm, ua ntev ua ntau ib tsam ib pliag muaj neeg tuaj ces lawv ho pom wb thiab. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj tsis nti tsis hais dab tsi li lawm, ces kuv txawm muab nws npuav qhov ncauj, ho kuv ib sab tes ces txawm cev kiag mus rau hauv nws lub xub ntiag uas yog nws ob lub mis. Ces kuv txawm mus muab nws lub mis xuas lauj, sim me neej no kuv tus hluas nkauj ntawm no, nws kuj yog ib tug ntxhais uas nyuam qhuav hlob thiab tsis tau muaj ib tug hluas nraug twg uas yuav chwv nws lub cev nkauj xwb li. Nws ob lub mis tej me qog tseem nyob txhua nrho na. Ces kuv muab nws xuas li no tag nrho, ces kuv txawm muab nws tig kiag nrab qaum los, ces kuv muab nws khoom. Ces kuv txawm muab nws daim niag tiab yaws hlo lauj, kuv thiaj muab kiag nws lub niag ris me hauv swb kiag. Ces thaum no kuv txawm hle kiag kuv lub niag ris, ces kuv txawm muab nws ua na. Kuv muab nws ua mas zoo nkaus mob mob nws thiab, nws thawb thawb kuv, nws hais rau kuv hais tias mob mob nws, es kom kuv maj mam no na. Kuv mloog mas zoo nkaus kuv muab nws ua mas yeej ntuag los yog hais tias kuv yeej hnov nws khov nqaij ntawm lub ntsuav li ntag. Ces kuv yeej xav lawm hais tias tej zaum mob mob nws, tab sis kav liam ua tsuag tsuag tsam ho muaj neeg tuaj pom no na. Ces kuv muab nws ua tsuag tsuag thaj tsam li 8 mus rau 9 nas this ntawd ces kuv cov kua kuj los lawm thiab. Ces thaum no wb txawm rub tsuag tsuag tej niag ris tsho ntawd, nws rov qab rub tsuag tsuag nws lub niag ris thiab kho tsuag tsuag nws daim niag tiab. Ces kuv hnav tsuag tsuag kuv lub niag ris ces wb txawm khiav los rau pem niag ciav dej pem no. Ces wb rov qab cug ib leeg ib raj niag dej na. Wb cug ib leeg ib raj niag dej ces wb txawm kwv raj niag dej thiab, ces kuv niag hluas nkauj tuav tes niag tsau. Ces wb txawm taws tes niag tsau ntawd ces wb rov qab los tsev na. Ces suav txij li thaum no los kuv tau nrog kuv tus hluas nkauj ntawm no ua niam txiv los yog hais tias tau muab nws reev ib teg ntawd. Ces haj yam ua rau kuv nyiam nws lauj, kuv haj yam nco nws, kuv haj yam tsis xav mus kawm ntawv lawm. Ces kuv mus txog rau nram tsev kawm los ua cas kuv yuav nco kuv tus hluas nkauj ntawm no tag npaum li, kuv yeej kawm ntawv tsis tsheej li ntag. Ces kuv twb yeej khiav los nrog kuv tus hluas nkauj ntawm nyob tsheej vij li ntag na. Ces thaum no kuv xav zoj hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb cia siab rau kuv tag npaum. Es yog hais tias kuv ua li no, kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub ntshe nkawd yuav tu siab rau kuv heev. Ces cia kuv rov qab los mus rau hauv pem tsev es kuv los mus thov kuv txiv nkawd. Es yog hais tias nkawd kam ces kuv yuav yuav nyab no na. Ces thaum no kuv los mus thov kuv txiv los kuv txiv tsis kam, kuv thov kuv niam los kuv niam tsis kam. Kuv niam hais rau kuv hais tias, me tub, koj txiv wb ntshai ntshai tsam lawm hnub koj lub neej txom txom nyem ib yam li koj txiv wb es ua liaj ua teb los tsis txaus noj tsis txaus haus. Es wb thiaj cem thiaj nthe koj kom rau rau siab kawm ntawv es lwm hnub koj muaj ib lub luag hauj lwm ua, es koj mas yuav nyab es koj lub neej thiaj tsis txom nyem nawb mog. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm yuav cem kuv npaum li cas los kuv lub siab nyob ntawm kuv tus hluas nkauj lawm, ces hauv kuv lub siab yeej xav zoj hais tias txawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis kam los ib hnub twg kuv yeej yuav yuav nyab los yog hais tias kuv yuav yuav kom tau kuv tus hluas nkauj no xwb xwb li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces cem kuv, ces rov qab txog hnub vas thiv ces nkawd ntim txhuv muab nyiag rau kuv kom kuv rov qab tuaj mus kawm ntawv. Ces kuv rov qab tuaj mus kawm ntawv lauj, kuv tuaj mus txog rau nram tsev kawm los kuv yeej kawm ntawv tsis tsheej li. Kuv rov qab khiav los nrog kuv tus hluas nkauj nyob xwb. Txij li thaum wb tau ua niam txiv li ntawd los, ces suav txij li thaum ntawd los ces wb yeej nyiag sib daj sib deev nyob rau ntawm tej tog vaj tog tsev los yog hais tias mus ua liaj ua teb li ntag. Ces kuv tus hluas nkauj los yeej nyiam nyiam kuv kawg nkaus, nws hais rau kuv hais tias txoj kev hlub txoj kev niam txiv nws twb yeej muab rau kuv txaus lawm, yog ib hnub twg kuv tsis yuav nws mas yeej tsis tag li. Ces thaum no kuv xav zoj hais tias kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib leeg tub xwb. Yog hais tias kuv tawv qhi es kuv yuav kiag poj niam los txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis pom qab cem kuv. Ces nyob rau hmo no tsaus ntuj na kuv txawm xav zoj hais tias kav liam cia kuv tsis kawm ntawv lawm, es kuv coj kuv tus hluas nkauj no los mus yuav no na. Ces kuv thiaj li coj kuv tus hluas nkauj los mus, twb tsaus ntuj tsawv lawm thiab. Ces wb txawm maub ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub zos los rau pem peb lub zos kuj los ntev thiab, mam li txog thaj tsam ib xuab moos tawm ntawd thiab. Ces wb los txog pem tsev no twb lig lig lawm na, thaj tsam 8 moos rau 9 moos yuav ib tag hmo ntawd lawm los mas. Ces los txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tab tom noj noj hmo es yuav pw na. Ces thaum no kuv txawm hu hu kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces nkawd tawm tuaj txog ua cas kuv coj ib tug hluas nkauj nyob ntawm kuv ib sab. Ces kuv thov thov kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv tsis kawm ntawv lawm, es kuv yuav yuav nyab, kuv yuav los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd vim nkawd khwv khwv li. Thaum no kuv niam mas chim chim kawg nkaus, kuv pom kuv niam kua muag poob dawb vog, ho kuv txiv ces chim chim los tsis pom qab ua li cas, ua twj ywm tawm mus muab tus qaib los hu wb, qaib los hu wb. Ces muab wb lwm qaib tag kuv thiaj coj kiag kuv tus hluas nkauj wb nkag mus rau hauv tsev. Kuv saib kuv niam mas chim tiag tiag tsis pom qab hais ib los li. Ces thaum no kuv yuav tau kuv tus hluas nkauj no los ua kuv tus poj niam. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov uas yog hais tias wb sawv los ua tshais, ces kuv tus poj niam txawm ua tshais, ces kuv mus tsuav zaub nyuj nyob rau nram nkuaj nyuj na. Ces kuv txiv tuaj mas kuv txiv cem cem kuv kawg nkaus na, cem txhua txhua yam lub neej nyob rau yav tom ntej. Tab sis kuv hais rau kuv txiv hais tias kav liam, vim rau qhov kuv tsis xav kawm ntawv lawm. Txawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav muab kuv yuam mus kawm ntawv los kuv yeej tsis xav kawm ntawv. Ces kuv lam mus rau nram tsev kawm xwb, kuv yeej khiav rov qab los nrog kuv tus hluas nkauj no nyob. Es hnub no kuv yuav tau kuv tus hluas nkauj no lawm ces kuv yuav los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd khwv rau hauv lub neej. Ces thaum no kuv txiv cem cem kuv kawg nkaus na, tab sis kuv twb yuav tau poj niam lawm ces kuv yeej ua twj ywm xwb. Ces kuv txawm yuav tau kuv tus poj niam no los nrog kuv nyob, wb kuj ua lub neej sib hlub xwm teb xwm chaw thiab. Thaum no kuv yuav tau kuv tus poj niam wb twb ua lub neej los tau tsib lub xyoos. Wb twb muaj yog plaub tug me nyuam lawm na. Ob tug hlob puav leej yog tub, ho ob tug yau yog ntxhais. Wb ua lub neej sib sib hlub kawg nkaus, tab sis khwv nyob rau hauv liaj hauv teb li kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem cem kuv lub neej txom txom nyem kawg nkaus. Ces kuv thiaj xav lawm hais tias cia kuv niam nkawd muab nkawd tej nyuj muag es yuav ib lub tsheb rau kuv, es kuv yuav mus ua lag ua luam uas yog hais tias tuaj mus thauj txiv hmab txiv ntoo uas yog nyob rau sab qaum teb ntawd. Ces cov no kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau muab nyuj muab twm muag uas yuav tau ib lub tsheb Hyundai rau kuv. Ces kuv thiaj li tau tuaj mus ua lag ua luam nyob rau sab qaum teb ntawd. Kuv tuaj mus ua lag ua luam thauj txiv hmab txiv ntoo mas kuv twb yeej tuaj mus ua luam tau tsheej li, kuv yeej tuaj mus ua luam li ib as thiv mus rau ob as thiv kuv mam li rov qab los tsev los yog hais tias ib hlis ntawd. Ces thaum no kuv txawm tuaj ua luam li no, ces kuv tuaj tau tsib lub hlis nkaus. Kuv tuaj ua lag ua luam nyob rau sab qaum teb no tau tsib lub hlis nkaus. Ces thaum no nyob rau ntawm no kuj muaj ib tug hluas nkauj los yog ib tug poj nrauj uas nws twb nrauj txiv ib zaug los lawm thiab. Tus poj nrauj ntawm no nws twb muaj me nyuam coob coob kawg nkaus lawm thiab nawb, nws twb muaj yog plaub tug me nyuam lawm thiab. Nws thiab nws tus txiv nkawd kuj yog hais tias ua lub neej tsis sib haum thiab nws tus txiv khiav mus raws hluas nkauj lawm. Ces thiaj tseg nws tag nrho plaub tug me nyuam nrog rau nws thiab lub vaj lub tsev. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj los yog hais tias tus poj nrauj no nws kuj ua lag ua luam ib yam li kuv thiab. Ces thaum no kuv mus ntsib tau nws, wb thiaj li tau ua nkauj ua nraug, tab sis kuv yeej tsis qhia kuv tus poj niam nyob rau tom vaj tom tsev paub li. Ces kuv txawm mus tham tham kuv tus hluas nkauj ntawm no kuj tsis tau ntev thiab na, li ib lub hlis ntawd xwb. Tab sis tus poj nrauj no nws yeej muaj me nyuam coob coob lawm thiab, nws kuj yog ib tsev neeg, nws niam nws txiv kuj muaj thiab. Ces thaum no kuv mus tham tau tus hluas nkauj no wb ua lag ua luam, muaj tej hmo wb yeej mus xauj npab phav, wb yeej mus pw npab phav li. Kuv tus poj nrauj ntawm no yog ib tug poj niam uas txawj ua haum txiv neej lub siab na. Wb mus pw nyob rau tim tej npab phav uas yog wb mus ua lag ua luam es tsaus ntuj wb mus xauj pw ntawd. Mas kuv tus me poj nrauj ntawm no sim me neej no nws mas txawj txawj muab koj plhws los yog hais tias muab koj ua kom zoo zoo nyob kawg nkaus. Nws mas mam muab koj hle tsis tsho los yog hais tias ua thaj zoo li nws xav xav nrog koj sib ua, es nws mam li muab koj plhws puag saum koj taub hau ti nkaus nram ko taw, thiab nws muab koj yaim ib tag zuj zus los txog ntua ntawm koj tus noov na. Ces nws mam li los muab koj tus noov npuav nqus thiab zoo nkaus thaum nws npuav ntawd, mas nws muab nqos kiag rau tom nws lub pob qa mas nws mam rov qab muab thau los mas sim me neej no. Ua li no mas tseem zoo nyob tshaj uas koj ua poj niam qhov khoom ntawd. Ua qhov khoom ntawd twb tsis zoo nyob npaum li tus hluas nkauj los yog hais tias tus poj niam ntawd muab koj qhov khoom ntawd nqos, muab nqos mus rau tom lub pob qa tod es nws mam muab thau rov qab los mas sim me neej no zoo nyob tiag tiag li. Ces thaum no tus poj nrauj ua li no rau kuv ces ua rau kuv tawv tawv kawg nkaus. Ces nws mam li tuaj kiag saum toj mam li tsaj saud los mas sim me neej no zoo nyob thiab zoo mloog tiag tiag. Ces txij li thaum kuv los paub tus me poj nrauj no kuv mam paub hais tias txoj kev hlub nyob rau saum txaj saum chaw, poj niam kuj txawj ua rau txiv neej zoo nyob. Ces thaum no kuv tham tau tus me poj nrauj ntawm no, ces kuv nyiam nyiam nws kawg nkaus lauj. Txawm hais tias kuv los txog rau tom vaj tom tsev no los zoo nkaus kuv cia li tsis xav los hlub kuv cov niam tub li lawm. Ho kuv mus ua lag ua luam los zoo nkaus kuv tsis xav los tsev li lawm na. Ces thaum no kuv tus poj niam wb muaj muaj teeb meem wb sib sib ceg kawg nkaus xwb. Ces thaum no kuv txawm xav zoj hais tias sim me neej no kuv tus hluas nkauj los yog hais tias tus me poj nrauj ntawm no txawj ua thiab txawj nqos noov tag npaum no ces cia kuv ua ib siab muab kuv tus niam loj nrauj. Es yog hais tias kuv tus niam loj tsis yuav kuv lawm los kuv ua ib siab mus thawj tus niam yau ntawm no xwb. Tab sis thaum no kuv xav zoj hais tias kav liam, ces kuv yuav kiag tus niam yau los yog tias tus poj nrauj no mus nrog kuv nyob. Es yog hais tias kuv tus niam loj siab loj ces peb nyob ua ke, ho yog hais tias kuv tus niam loj siab tsis loj, es nws ho tsis kam nrog kuv nyob los mas muab nws nrauj kiag. Ces thaum no kuv thiaj li tau ua ib siab yuav tus poj nrauj ntawm no na. Kuv thiaj yuav tus poj nrauj ntawm no los nrog kuv nyob. Nws los nrog kuv nyob los twb tsis ntev pes tsawg thiab. Ces thaum los txog kuv tus niam loj nws kuj hais rau kuv hais tias lub neej txhua tsav txhua yam nws yeej los khwv muaj txhij muaj txhua, nws yeej tsis khiav mus li ntag. Txawm hais tias kuv yuav tau ib tug los lawm los nws yeej tsis khiav vim rau qhov lub neej ntawd yog nws lub no na. Ces kuv txawm yuav tau kuv tus niam yau los yog hais tias tus me poj nrauj ntawm no los nrog kuv nyob. Mas txoj kev niam txiv nyob rau yav hmo ntuj mas nws yeej tseem ua npaum nkaus li thaum wb ua nkauj ua nraug ntawd ntag. Ua ntej thaum nws yuav muab koj ua mas nws yeej muab koj yaim ib tog zuj zus, muab koj tus noov ntawd npuav nqos thau los sim me neej no zoo nyob tiag tiag. Ces wb txawm sib yuav li no los kuj tsis tau ntev pes tsawg thiab vim rau qhov kuv lub neej txom txom nyem ces kuv tus niam yau los hais tias tus me poj nrauj no los nrog kuv nyob tsis tau. Ces nws los yuav kuv tau peb lub hlis xwb na. Ces thaum wb sib yuav tau ces kuv kuj tsis mus ua lag ua luam lawm ces lub neej txom txom nyem kawg nkaus. Ces tus me poj nrauj ntawm no hais rau kuv hais tias nws yog tus los tom qab no na. Ces cia nws ua ib siab rov qab mus. Es kuv tus me niam loj yog ib tug me niam siab zoo es twb hlub kuv tag npaum. Ces cia kuv nrog kuv tus niam loj nyob es nws tsis nrog kuv nyob, nws yuav khiav rov qab no na. Tab sis kuv tus me niam yau ntawm no yeej txawj ua rau kuv nco nws, kuv yeej tsis kam nws mus li, tab sis nws kuj ua zoo hais. Ces thaum no kuv xav zoj hais tias kuv tus me niam loj no twb yog tus hluas nkauj uas thaum ub kuv xub xaiv, es yog kuv thawj thawj tug hluas nkauj es tsam no ua cas kuv ho mus yuav dua ib tug los. Es yog hais tias kuv tus niam yau rov qab mus lawm ces kav liam, ces kuv ib siab hlub kuv tus me niam loj. Es wb twb muaj yog plaub tug me nyuam lawm, es yog hais tias wb sib nrauj sib tso es ntshe kuv cov me nyuam yuav tau ua ntsuag, ces cia kuv ua ib siab no na. Ces thaum no kuv tus niam yau los yog hais tias kuv tus niam poj nrauj no thiaj li tau khiav rov qab mus lawm. Ces kuv thiaj li tau ua ib siab rov qab los hlub kuv tus me niam loj nrog rau kuv plaub tug me nyuam. Es niaj hnub nim no wb kuj ua lub neej xwm teb xwm chaw thiab hais txog txoj kev mus ua lag ua luam kuj mus thiab, tab sis kuv tus niam loj yeej nrog nraim kuv lawm xwb. Nws yeej tsis pub kuv mus ib leeg vim rau qhov lub neej yav tag los nws twb pom dej dag lawm, nws tsis pub kuv mus ib leeg lawm. Tab sis kuv lub neej ntawm no kuj tau tshwm sim rau kuv ib zaug uas kuv tau ntsib kuv tus me niam yau los yog hais tias kuv tus me poj nrauj ntawd. Sim me neej no nws txoj kev hlub tseem nyob nraim rau hauv kuv lub siab los txog hnub nim no. Es kuv thiaj xav hais tias cia kuv muab coj los piav tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem los lub caij lub nyoog xwb. Es thov ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws tau mloog kuv zaj me neej neeg ntawm no tag los kuj ho thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.